What's up, guys? Yuh done know seh yuh boy and yuh join Shane, and today I'm back with another video fi unu. So unu done see di title, but this a video about already. And unu see, unu most likely will see previous video. Di thing bout mi and Represent TV. If unu nuh watch that video deh, unu go back, go watch it, 'cause di one right before this. So go back, go watch it. When this video done, unu go watch it. So, before we get into the video, just remember, like, share, comment, subscribe, and turn on post notification bell. So let's just get straight into the video. So So today, mi deh yah, and see him post a video, and mi watch it, and him a seh, seh mi seh him bad mind. Him a seh mi seh him bad mind. And mi see him show a screenshot. Nice, him a seh, a mi image. Dat a mi. 'Cause him a seh him nuh Photoshop it. But if him nuh Photoshop it, what him can do is him do use somebody else number and save it as my number and use di same DP and have and have a conversation between di two a dem weh him a do it to mek it look like seh a mi send dat screenshot. Dat true mi nuh have dem deh message deh, 'cause mi clear di chat by mistake. Dat true mi nuh have di message weh mi did a text bout fi show unu seh a nuh mi send dem deh something deh. 'Cause we a text, we a conversate good good, and him man send mi voice note and something. And him keep on a seh mi seh him bad mind, and then him a go seh, then him a go seh a mi bad mind. In which mi nuh know what mi go bad mind him for. Not because him have a couple more subscriber than mi, reach 1,000. And mi nuh reach 1,000, mi nah go bad mind. Mi have other people inna my contact same way. Mi have other people inna my contact same way weh have more subscriber than dem, and mi nah bad mind dem. And mi see him weh send a video seh, when mi seh, what mi mean by pussy and dog nah di same, look at mi. Dat because mi start YouTube before yuh and then yuh come pass out mi. Things might move much faster fi yuh and tek time fi mi. So mi and yuh a nuh di same. So pussy and dog nah have di same luck. So yuh must can get dat. Yes, sir. Basically, dat him a seh, and him a talk bout true nuh know fi put di voice note pon screen, mek him nuh put voice note inna video, but yes, sir, him nuh have no voice note, so him cyaan put no voice note inna him video, but him cyaan know. Him nuh have no voice note fi prove nothing. So that's why him a talk bout him cyaan put no voice note inna video, 'cause mi nuh send no voice note. I'm di only one weh send mi voice note. And if yuh watch di previous video, play dat voice note inna di last video. Play di voice note inna di last video. Most a di people dem weh mi know, know seh mi nuh steal him way. Mi nah go get up and tell a man seh him bad mind. Mi nah go just get up and tell a man dat. So most a di people dem inna my contacts weh know mi, know mi nuh stay like dat. And last time, mi a go address a video. Mi nuh waan see bout mi name inna di title or nothing like dat. Last time mi a address. Last time, yuh know, fair. Last time. Guys, yuh see yuh posting this video again, might cause problem, yuh know. Nah push some badness from, yuh know, dem type a somebody fi push badness a dem way deh, yuh know. That's all mi have fi seh bout situation. So basically, dat a inna di video. So just remember, like, share, comment, and subscribe, and follow up on Instagram @Nijan_.